Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр! Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ Эппиэт уонна кэмпиэт диэн биэриигэ Валерия Шилова. Билигин биһиги киниттэн аҕыйах боппуруоһу ыйытыахпыт. Онон бэлэмҥин дуо, Валерия? Ча, саҕалаатыбыт. Бэлэмҥин? Ча, ыйытабын. Пусть говорят диэн биэриини биирдэ эмит көрбүтүн да? Ох. Ох. Тоҕо? Билбэтим. Тоҕо хайдах хаһан даҕаны кыайан эн көрбөтөххүнүй? Телевизоргар суох этэ дуу, эбэтэр хайдах этэ дуу? Телевизорбынан мультик эрэ көрөөччү. Быраатым күнү мультик көрдө. Мхм, чаһы. Так, ханнык дойдуга олороххунун баҕараҕыный? Чакырга. Чакырга олороххун баҕараҕын да? Саамай тугу сөбүлээбэккиний? Мармелад, сыа. Бүттэ данна? Онтон арай көр Валерия эйиэхэ маннык туох эрэ аптаах буолбуккун һэ? Туох эрэ маннык туох эрэ маннык эйиэхэ дар бэриллибит. Дар диэни өйдүүгүт? Маннык аптаах курдук. Туох эрэ ону хайдах аптаныан этэй волшебнай палочкаланыан этэ дуу, эбэтэр наһаа үчүгэйдик астыыр буолуон этэ дуу, эбэтэр наһаа үчүгэйдик ыллыыр буолуон этэ дуу, тугу талыан этэй? Ыллыыры. Наһаа үчүгэйдик ыллыыр буолуон этэ да? Так, арай эйиэхэ эн иккистээн олоҕу олор диэтиннэр. Иккистээн төрүүгүн. Тугу тугу уларытыан этэй эн? Арай эйигин иккистээн төрүүгүн диэбиттэр һэ? Хаҥаттаан олох. Тугу уларытыан этэй эн? Билбэккин да? Тугу уларытыан наада да. Так. Арай эн биир-бииргэ таҥараны кытта көрсүбүккүнүй? Көрсүбүккүн. Тугу киниттэн ыйытаҕыный дуу, тугу киниэхэ сүбэлиигиний дуу, эбэтэр тугу көрдүүгүнүй дуу? Эрэ, таҥара, таҥарта. Биһиги чакырбыт улахан улахан буолун диэн. Диэн этэ да? Тоҕо? Тоҕо дьэтэ наһаа элбэх массыыналар баар буолуохтара этэ. Ону баҕараҕын да? Да. Билигин эйигиттэн мин вопрос ыйытыам хэп элбэх-элбэх. Ону эн бис түргэнник түргэнник эппиттиэхтээххин. Һэ? Чэ бардыбыт. Компот ту сок ту? Сок. Кинигэ дуу, мультик ту? Кинигэ. Аха. Кэмпиэт ту хааһа дуу? Кэмпиэт. Хара уол дуу, сырдык уол дуу? Сырдык. Папа дуу, мама дуу? Мама. Басков ту ый кыһа дуу? А? Басков ту ый кыһа дуу? Ый кыһа. Филипп Киркоров ту Саарын дуу? Саарын. Егор Борисов ту Басков ту? Егор Борисов. Путин ду кэмпиэт дуо? Кэмпиэт. Путины талбаккын да. Путин. Путин диэ. Басков ту Киркоров ту? Басков. Басков да. Өй ду күүс ту? Өй. Өй да? Ча, баһыыба биһиэхэ бүгүн кэлэн а тохтоо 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 Ол курдук биһиэхэ бүгүҥҥү эппиэт кэмпиэт диэн биэрэбитигэр ыалдьыттаата Шилова Валерия. Таһын биһи боппуруоспутугар хоруйдаабыккар махтал. Эппиэт кэмпиэт! Дьэ. Эппиэт кэмпиэт. Баһыыба.